Assalamualaikum guys. Lama aku dah update video sebab kawalan PKP. Cuma kali ini aku buat satu video. Cuma video aku kali ini bukan pasal mancing, bukan pasal makan-makan macam yang sebelum inilah. Itulah video aku kali ini lebih kepada perkongsian aku, pengalaman aku sakit dalam beberapa bulan ni lah. Itu antara penyebab aku banyak tidak keluar, aku banyak diam diri lah. Sakit memula daripada sakit kayak shingle. Selepas ni aku bagi gambar-gambar dan video lah untuk kamu tengok. Ada orang tanya hari itu, macam mana aku boleh kena sakit ni? Jadi aku pun tak tahu macam mana mau jawab, macam mana aku boleh kena. Tapi yang aku boleh simpulkan mungkin yang pertama, aku kena mungkin sebab ya, yang pertama ujian Allah lah. Ini itu pastilah ujian Allah. Dan yang kedua ini pun pasti. Yang kedua ini sebab banyak dosa. Bila kita banyak dosa, jadi Allah bagi kita kifarah untuk menghapuskan dosa-dosa yang kita buat. Jadi harap-harap dengan ujian yang Allah bagi ini dapatlah hapuskan segala dosa-dosa apa. Untuk kita semualah apa ujian yang kita hadapi kan, semoga Allah ampunkanlah dosa-dosa kita. Dan yang ketiga, secara teori dia aku rasa mungkin aku kena sakit ni mungkinlah sebab mungkin juga stres, mungkin juga terlampau aku sedih terlampau lama dalam yalah stres, sedih, berkurung di rumah. Kebetulan pula sekarang ni PKP kan, dan beberapa bulan sebelum ni yang kes terlampau meningkat, aku pun jadi macam malas mau keluar di rumah, siap berkurung. Jadi bila kita stres terlampau lama, bila terlampau sedih terlampau lama, tidak buat aktiviti yang kita selalu buat, dan banyak masalah-masalah yang kita fikir, mungkinlah antara penyebab bila kita terlampau stres, sistem imun kita lemah. Masa itulah kita senang diserang dengan macam-macam penyakit selain daripada yang pertama dan kedua saya sebutkan tadi lah, ujian Allah dan juga sebagai kifarah pada dosa-dosa kita. Allahu a'lam. Jadi itulah guys, aku buat ni video bukan untuk aku meraih simpati sebenarnya. Dan kalau kawan-kawan aku tahulah, yang berapa bulan ni aku tidak pernah sudah kontak-kontak orang telefon aku tidak angkat, orang message aku pun tidak layan, sebab aku tidak mau menyusahkan siapa-siapa seboleh-bolehnya. Biarlah aku tanggung sendiri. Yang gitulah, bukan aku buat video ni bukan untuk aku minta simpati sama siapa-siapa. Kalau boleh cuma untuk berkongsi rasa, berkongsi pengalaman, terutama dengan orang-orang yang ditimpa penyakit yang sama macam aku. Ya guys, harap-harap bermanfaat untuk semua lah. Layan. Assalamualaikum guys. So ini video aku yang pertama. Hari ini 21 Desember. Macam mana mau cerita? Aku mula kena sakit ni apa? Ni nampak ni kesan-kesan kan. 27 hari bulan November nak silap saya. 7 November, hari Sabtu, dia mula dengan sakit kepala sebelah kanan saya, dan telinga kanan ini ada rasa mencucuk sakit lah hari Sabtu tu. Itu juga sampai Ahad besoknya tu benda yang sama juga sakit. Senin tu saya pergi jumpa doktor klinik biasa lah. Jadi dia bagi saya antibiotik sebab sudah mula nampak di bibir saya bintik-bintik apa ni, macam cacar lah kan. Yang ini belum ada.
Jadi selama seminggu itu saya makan itu antibiotik, dan dalam tempo seminggu itu timbul macam-macam di sini nih, kudis-kudis semua nih. Minggu depannya saya ulang lagi jumpa dokter. Dia bagi obat yang sama juga antibiotik, cuma ditinggikan dos, dan dia kata saya kena penyakit kayap, shingle nih bang. Kayap itu dia bukan macam kayap yang chicken pox yang biasa kita kena masa budak-budak. Ini biasa kena orang-orang yang dewasa lah. Dan penyebabnya tidak juga tahu apa penyebabnya. Jadi begitulah sampai sekarang. Cuma masalah ada masa minggu keberapa tuh, tuh kudis ada di dekat telinga, dan dia telah jangkit ke dalam urat saraf saya di dalam. Jadi sekarang ini minggu yang keempat inilah jadi dia. Yang dia punya kudis-kudis sudah oke, sudah kering, cuma tinggal dia punya parut-parut. Cuma itulah guys, saya tidak dapat sudah gerakan mata saya sebelah ini. Sebelah ini lah, kira macam lumpuh sebelah wajah saya ini, muka saya ini lumpuh. Sini langsung dia dapat gerak. Hari dia mula berapa hari ya? Hari ini hari ke Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa. Hari ini macam hari ke-5. Hari Jumat itu dia mula. Yang ini cuma mulut di sini, jangan dapat gerak. Yang kening ini saya boleh angkat lagi. Itu perasaan lah. Bila Sabtu itu saya berjumpa di Dr. Hussein di Inanam. Masa itu mata ini tidak boleh sudah. Yang ini tidak boleh angkat, cuma boleh sikit lah, angkat ujung ni saja boleh. Yang ini langsung tidak boleh gerak, tidak boleh senyum. Ini lah ni. Dan Ahad makin teruk lah dia, langsung tidak dapat gerak apa-apa semua ni. Bawah sini. Isnin kemarin hari ini Selasa. Isnin itu dia lebih daripada separuh sampai di sini. Lebih separuh dia tidak boleh gerak. Cuma alhamdulillah hari ini oke, dia balik kepada sini lah, boleh sudah gerak separuh, jadi makan pun ada senang sikit. Cuma inilah hasilnya, muka saya jadi two face sikit. Sebelah boleh hidup, sebelah ini dia lumpuh, tidak boleh bergerak lagi. So gitulah guys cerita saya. Bermula daripada kayap, dan dia ada komplikasi selepas itu, sebab ada jangkitan di dalam telinga. Biasanya kayap kalau dia tidak jangkitan dalam telinga, di luar saya insyaallah dia tidak masalah apa-apa. Selepas kering okey lah. Ini mungkin rezeki saya. Jadi lagi nih, jadi tunggulah, nanti saya selitkan beberapa gambar. Sorry sedikit pelat sedikit, sebab pam lah kan, sebelah dia boleh bergerak, sebelah ini mati. Jadi bertutur itu pun ada susah sikit. Senyum pun tengok, paksa minta bantuan sebelah. Oke lah guys, nanti aku akan update lagi macam mana perkembangan. Harap oke lah. Kalau kamu nampak nih, doakan aku guys, itu sih harapan. Dan jangan lupa lah, nikmat kesehatan itu sangat besar guys, sangat besar. Banyak benda yang nampak kecil sebelum ini, tapi sebenarnya dia sangat besar. Nikmat itu sangat besar. Sebagai satu contoh guys, sebelum ini kita tidak pernah peduli pun pasal setiap kelipan mata kita. Coba rupanya sekarang ini, bila sebelah mata saya ini tidak dapat berkelip, baru rasa sebenarnya nikmat berkelip itu pun sangat besar. Jadi jangan lupa lah guys, sentiasa bersyukur. Sementara kita masih sehat, sentiasa bersyukur. Senyuman ini pun selalu senyum kepada orang. Sudah jadi ini macam nama senyum guys. Tidak betul saudara. Oke, nanti saya sambung lagi. Doakan aku guys, please. Oke guys, update hari kedua. Hari ini 22 hari bulan Desember
Kalau ikut hari ini merupakan hari yang ke 26 saya sakit kayap tu lah dari mula. Tapi kalau secara khusus untuk sakit yang lumpuh ini Bell palsy ataupun kalau lebih tepat untuk saya ini ramsehan, sebab dia daripada kayap kemudian dia penyakit begini. Nah, untuk penyakit Bell palsy saya ini hari ini merupakan hari yang ke-6 lah. Yang ke-6 tak lah. Macam hari ini saya down sikit, mental koyak sikit lah hari ini. Tak tahu kenapa. Biasalah ni, ada masa kita okey, ada masa kita tidak. Macam mungkin juga sebab semalam saya tidak dapat tidur. Sebab semalam saya rasa di sebelah rahang di bawah ni, di sini dia rasa terlampau ngilu, terlampau gatal, sakit lah, yang tak boleh kita bawa tidur, sampai tidak boleh bawa tidur lah, nampak sakit. Sampai subuh tadi memang dah dapat tidur. Selepas solat subuh tu baru tidur, itu pun tidur ayam sekejap-sekejap lah. So mungkin itulah antara penyebab saya rasa down sikit, penat lah malam hari ini. Cuma ada sikit lah mungkin yang bikin mengubat perasaan down itu. Tadi saya tengok cermin, sebab saya dalam setiap hari ke-6 kan, setiap hari saya akan buat senaman muka. Banyaklah senaman dia, nanti saya tunjukkan. Saya buat satu video senaman-senaman yang saya buat setiap hari, antara dia angkat kening, cucuk kening ini sini untuk kasih hidup balik lah. Ada banyak senaman-senaman muka yang saya ambil daripada YouTube. Jadi tadi saya tengok cermin. Biasanya saya memang tak mau tengok cermin, sebab bila saya nampak keadaan muka ini saya jadi stres. Tapi tadi tak tahulah, sajalah. Cermin. Kalau kamu perasan video yang sebelum ini, kening saya langsung, yang sebelah sini langsung dah dapat bergerak. Sikit pun dah dapat bergerak, dia cuma dapat ini. Cuma saya perasan tadi, tak tahu kamu boleh nampak jelas kan tak? Di sini ni macam ada boleh bergerak sudah sikit. Sikit lah. Hari ke-6. Sikit saja. Sikit tu pun kalau saya tengok video-video yang sebelum ini, video-video orang yang doktor-doktor lah kan, sikit pun perubahan pergerakan itu ada tanda yang bagus. Harap-harap itu dapat memujuk perasaan saya yang sikit down malam ni, penat, lampau risau sebab macam-macam dah fikir. Kalau time sudah sakit begini kan, bolehkah sihat? Bilalah sihat? Dengan ada beberapa perkara yang dengan sakit yang sekarang ini, Bell palsy ini, yang kesukaran untuk melihat fokus sangat susah. Yang keduanya yang agak sukar bagi saya, makan susah sikit lah. Kena tengok jenis-jenis makanan yang keras-keras belum boleh lagi. Jadi banyak keinginan yang terpaksa kita tahan buat masa ni. Masih okey lagi lah. Saya makan saja apa yang ada, apa yang boleh dimakan. Cuma yang paling susah buat saya, sakit apa yang dalam hati lah, melawan fikiran-fikiran yang negatif. Itu yang paling susah melawan lah. Kena lagi saya penat, mungkin tak cukup tidur lagi hari ini. Itu yang tambah. Mata pun lagi susah mau fokus. Ya, harap-harap perubahan yang sedikit ini bagi saya semangat, dan harap-harap besok ada perubahan yang lebih bagus. Yang lain belum ada lah, saya perasan baru kening sedikit.
hidung, macam di sini macam dapat gerak sudah udah sedikit. Sebelum ini langsung nih udah dapat gerak separuh nih. Udah dapat gerak. Senyum masih lagi. Cuma tadi saya antara salah satu senaman yang saya buat letak suduk, cuma buat masa ini saya pakai suduk plastik. Sepatutnya guna suduk besi, dia berat sedikit kan. Buat masa ini sebab saya masih lemah, bibir masih lemah, guna suduk plastik. Kan dia sebelahnya dia lemah, jadi saya guna sudut plastik yang di sebelah sini. Dia sudah boleh mula angkat lah, alhamdulillah, bolehlah sikit-sikit lah. Cuma itulah penat sedikit lah. Ya lah guys, mungkin itu saja update saya untuk hari ini. Hari ke-6 saya melawan sakit Bell palsy ataupun Ramsay Hunt. Hari yang ke-26 menanggung sakit, bermula dari sakit kepala, sakit telinga, kena kayap, limpa, bengkak dalam telinga, benana, ulcer dalam lidah, dekat lidah, tepi sini, langit-langit, ditekak, bibir, di luar ini kudis, ini di kudis semua nih, dengan sakit gusi semua, dengan tahan sakit di luar kudis ini, dengan tahan sakit ulcer, dengan tahan sakit kepala di sini dalam telinga. Hari ini hari yang ke-26 lah. Memang bukan antara sakit yang paling sakit lah saya pernah alami saat ini. Sebelum ini saya kata sakit gigi adalah merupakan sakit yang paling hebat. Tapi saya kena sakit gigi hari itu dan saya makan 1 biji obat tahan sakit. Saya tidak pasti apa nama dia, warna biru 500 mg. Saya makan sebiji dan alhamdulillah hilanglah sakitnya. Tapi untuk sakit yang kayap baru-baru nih, yang semua dalam mulut itu, saya makan sebiji tidak boleh hilang, 2 biji tidak boleh hilang juga. Dan saya tambah lagi 1 jenis yang lain, bertahan sakit yang lain pun tidak boleh hilangkan sakit itu 100%. Masih rasa di gusi, di sini, di kerudi, di sini, ditekan-tekan, dan dalam telinga tetap tidak boleh hilang. Sakit lah, memang sakit. Dan saya ada tuh baca lihat satu video ini orang putih perempuan, dia pun mengaku bahwa sakit kayap ini antara yang tersakit lah, kayap yang di muka. Sampai dia cakap, saya ada 2 orang anak, saya pernah melahirkan 2 orang anak, dan macam mana sakit melahirkan anak itu, dia tidak boleh lawan sakit kayap ini, lain macam sakitnya. Jadi saya sudah melepasi tempoh yang sakit, yang terlampau sakit itu, lawan sakit dalam mulut, di luar, di telinga, sudah habis tempo itu. Sekarang ini saya melawan sakit ini, dapat lumpuh separuh muka nih. Dan dia bagi saya satu ujian yang berlainan pula. Dia mungkin kurang sakit, paling sakit yang di sini lah, yang ini lah, ada ngilu, ada rasa terbakar di bawah sini masih ada, dan dia mula sampai sekarang nih. Tapi dia bukan sakit yang terlampau sakit. Kita boleh garuk-garuk sedikit, ya kan? Kalau saya minum dia akan hilang sekejap lah, nanti dia akan datang balik. Tapi untuk Bell palsy ini dia banyak bermain dengan pikiran, dengan hati kita. Macam mana lah mau keluar begini, macam mana lah mau drive kereta, macam mana lah mau makan nanti yang begini, macam mana mau jumpa dengan orang, macam mana itu, macam mana ini, sehatkah saya, bilalah saya sehat, macam-macam lah. Banyak benda buruk-buruk. Oke lah guys, jam panjang pula saya cakap ini. Insyaallah kita sambung lagi lah, update besok lah, ada masa saya update lagi. Doakan semoga ada perkembangan positif dan secepat mungkin
Sebab saya hari ini betul-betul macam down lah, mental koyak habis lah, macam tidak semangat sudah. Ini masih lagi banyak tanda-tanda nih, belum hilang, sudah 4 minggu belum hilang lagi parut-parut. Dulu saya macam susah ini bila mau hilang, bila sudah kena Bell palsy ni macam tak peduli lah tu, biarlah dia. Kita minta sama Allah Bell palsy ni kasih hilang lah. Kalau kau rasa tak dihargai, tutuplah mata, peganglah